10 efectos de sonido para que tus vídeos queden God. El primer efecto de sonido es No, no, no. Yes. además de los anteriores mencionados, vamos con el segundo. Habréis notado que hay muchos efectos de sonido, pero estoy diciendo muchos también, pero, estoy diciendo cuáles son los más good, así que vamos con el tercero. El cuarto es You die. Vamos con el quinto. ¿Visteis la pedazo de jugada, no? El sexto es... Oh my god. El número 7 es No way. Ese es el octavo. El noveno y penúltimo es... El último efecto de sonido es... ¿Te gustan estos efectos de sonido? Y si no te gustan mucho, pues dime cuáles son pues los que más te gustan o el que más te gusta. Y bueno, recuerda que si te ha gustado este vídeo, revienta el botón de me gustas y corre a darle a suscribirse y ya está. Nos vemos en la próxima.